Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru kortezia ho reprezentante TNI, Brigadeiru Jenerál João Xavier Barreto Nunes, hodi ko'alia oinsá hametin kooperasaun entre fronteira Indonézia no Timor-Leste. Bainhira remata hasoru malu Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Tersa ne'e hateten, hasoru malu ho reprezentante TNI, Brigadeiru Jenerál João Xavier Barreto Nunes, hanesan família, no iha hasoru malu ne'e ko'alia kona-ba relasaun Timor-Leste ho Indonézia. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós hateten, relasaun diplomátika ho Indonézia hafoin kedas Timor-Leste hetan restaurasaun independénsia nasionál. Iha sorin seluk, Indonézia hatudu ona nu'udar nasaun boot ida, ho líder ne'ebé haree dook, no sosiedade ida ne'ebé la husik nia an atu monu iha kapítulu difisil nia istória komún nian. Sira hatudu grandeza bainhira simu kedas rezultadu husi konsulta populár, no konvite lolo liman ba malu a favór ba rekonsiliasaun, lia-loos no amizade, nune'e fó lisaun boot, referénsia, ezemplu ida ba mundu, no sei hametin nafatin relasaun sira ho Indonézia, liuliu ho Nusa Tenggara, provínsia Timor, NTT, iha ligasaun istóriku, familiár, kulturál, sosiál, ekonómiku ne'ebé kle'an. Nune'e mós reprezentante TNI, Brigadeiru Jenerál João Xavier Barreto Nunes, husi Forsa Armada Indonézia hateten, Timor-Leste selebra aniversáriu ba dala 23, hanesan ema maduru ona. Nia hateten iha hasoru malu ne'e, ko'alia kona-ba hametin dame entre Timor-Leste ho Indonézia, no oras ne'e fronteira la iha problema. Primeiru-Ministru fati ona ita iha amizade. Iha fronteira, fronteira la iha problema ida. About Naktuka? Naktuka? How is the negotiation? No, no. No problem. Emerenciana Pinto, STL News.